Raan kën adhil Makuac rɔt ja yök yïn ë ŋa? Raan kën adhil Makuac rɔt ja yök yïn ë ŋa? Yup! DJ Kuɛɛr Aŋele, producer Aaron. Kuɛt ke man diɛɛr. Makuanyda waye, jɔr koi waye, paan cï thiäŋ ë löŋ, ku aŋic kɔc käŋ, waye në tök looi. Pan nhiaar rɔt adek thok aliu nɔŋ baai panda, pan cieŋ ë tök ke guur ke yï camel ca kueer, pan cieŋ ë tök ke ŋäk ke mɛnh kënë. Kë nhiaar, kë nhiaar, cɔl ca dhïth wundït të num dï cöö Makuac anɔŋ dɛɛr adir adumɔr. Kony arëk ku Madiŋ kɛn ke ŋiɛth aŋö, Makuac ë paan cï thiëëi, paan bï juɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n arëër ke lääu nɔm. Makuac ë paan cï thiëëi, Makuac ë paan cï thiëëi, yo. Kë piɛth ëbɛ̈n ë, aye gɔl Makuac pandït të juɔ̈ɔ̈r koc. Acïn man tɔ̈ Mɔlan Ayak Yaŋ Ajak, ku Michael Makuën Luɛɛth thɔn ŋic baai. Ë ya dɛ ciɛɛŋ aguën guën aliu ke ɣööt, ciɛɛŋ atek thok aliu nɔŋ baai Makuac, ciɛɛŋ atek thok aliu nɔŋ baai panda. Makuanyda waye, jɔr koi waye, paan cï thiäŋ ë löŋ, ku aŋic kɔc käŋ, waye në tök looi. Pan nhiaar rɔt adek thok aliu nɔŋ baai panda, pan cieŋ ë tök ke guur ke yï camel ca kueer, pan cieŋ ë tök ke ŋäk ke mɛnh kënë. Makuac ë paan ë juɔ̈ɔ̈r, Makuac ë paan ë raan ëbɛ̈n, ke cïŋ ë wɔ wɔ ka thɔɔc bï lɔ guɔ̈r tui, Nuɛɛr ku duken thïn. Makuac ë paan cï thiëëi, Makuac ë paan cï thiëëi, yo. Makuanyda waye, jɔr koi waye, paan cï thiäŋ ë löŋ, ku aŋic kɔc käŋ, waye në tök looi. Pan nhiaar rɔt adek thok aliu nɔŋ baai panda, pan cieŋ ë tök ke guur ke yï camel ca kueer, pan cieŋ ë tök ke ŋäk ke mɛnh kënë. Wek ee wenïïm, ke we wɔ dupiööc bï luk në luŋiɛr. Wɔ ya ke juëc, wek ke juëc wec wedhie, ku raan cie wec miɛt thok, ee ya raan la jek. Ku ka lɔ ye guɔ̈p në dökkë bɛ̈n apiɛth, wɔ ye luŋ de dök tääu, na jɔŋ koor thok, bï ke ya cɔk gam, bï ke ya cɔk gam wɔ, yen ka ye wɔ guɔ̈pden dökkë bɛ̈n, gam ke diɛt aya, në ke cak dït, ku guathke në yɔŋ dït, ka ye dɔk në luŋ thiin de dök. Ku kɔɔr në dök, ben ke thiëëk thïn, yen yeth, ee ke thiin de guɔ̈p, ku ke rɔt leec në luɔi dït ɛn. Athiɛɛi Nhialic piny. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, kɔc dït kuɔ, kɔc dït ë baai, ku guests, ku jɔl a diäär dït, ku rem thii ëbɛ̈n, ku wek Makuac ëbɛ̈n, ku Anyidi ëbɛ̈n, ku Kolnyaŋ ëbɛ̈n, ku paan Bor ëbɛ̈n, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Kë yen ë kaar bä lueel, ku bä lɔ̈k jäl tääu, ee kë cɔl bä ye liep tiit, të nɔŋ en ke piɛth wun kɔɔr bä looi, ke yïn ye liep tiit apiɛth, liep pek koor në guɔ̈p, ku ke guɔ̈p rac. Yen aya lueel, ku Lual akë rin kë wäär ë nyicku kënë adë ke week wën ɣɔ̈ric, ku në ëmɛnë, ka ya kɔɔr ba röt muk, Juɔ̈r Gɔ̈k, ke wek paan Bor, ke wek Greater Bor, ke wek Muɔnyjäŋ, baai ariɛk liep, ku liep aye Baibul lueel ke ke thiin ë guɔ̈p, ye riɛk liep yak ë duut. Dun ë liep ë cä thek yïn ŋɛk, kënë yen riɛk ë thiin cä thɔ̈n week, lɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Ee lɛi dhuk ku yïn Nhialic de Abraɣam, ku Yithak, ku Jakop, wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Yïn man ë gɔc, ku ye thök, yïn man ë tueŋ, ku ye can. Yïn dhuk lɛi Nhialic de athiɛɛi, në kuny cï wo kony në run wäär cï lɔ, ku në kuny cï wo kony në pɛ̈i ke ye run ë kedhie. Në ye kööl yïn Bɛ̈nydït, ke pɛɛi nïn 28, pɛɛi de 11, ruɔ̈ɔ̈n 2021, akën wɔ röt ë cin, buk ye run ë thöl ke wɔ lääu, baai ka yïn Nhialic, kɔc tɔ̈ thïn kedhie, gɔl ë cuɛi këër, agut en ë cuɛi thɔn, ba kɔc ku kuec, ba raan ëbɛ̈n kony yïn Nhialic, ba kɔc tɔ̈ roor en ë ba ke kuec, ba kɔc tɔ̈ në Equatoria në Bahr el Ghazal, kɔc tɔ̈ Upper Nile ba ke kuec, kɔc tɔ̈ në East Africa, piny de Uganda ku Kenya ba ke kuec, kɔc lɔ US, kɔc lɔ UK, kɔc tɔ̈ në Australia, në Canada, ba ke kuec, raan ëbɛ̈n yïn Nhialic, de ye paanë, mïth akɛcken, nyïïr akɛcken, ku wɛ̈t amɛthken, ke kek kɔc ke kedhie, akän ke yïn ba ke kuec. Yen akut nɔm yïn Nhialic, agut en ë duɛ̈r ë kööl bï tɔ̈. Aa liir ke kɔɔrku, ku yïn thiëc, ku yïn Nhialic bï ciën yom, cɔk rɛ̈ɛ̈r ë kël aduk, agut thaa bï ke thuɔɔu, ke cïn kë la wɛl wɛl, cɔk pïl aduk, ku cɔk ël aduk, cɔk jamda gɔl apiɛth në yïn, ku bï thöŋ në yïn, kään acuk thiëëc në rin piɛth ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yes, Tara yïn kuɔt. Kɔc ke Makuac cï guiir ëbɛ̈n. Patron, General Kurmaika, bɛ̈ny Makuac en ye chief, Makër Deŋ Daai, kɔc ka Anyidi cï guiir yïth ken kedhie ku bɛ̈nyden. Kɔc ke Kolnyaŋ, kenë bɛ̈nyden, Baidït Jale, Biöör Kueer ke bɛ̈ny ë Bor County, bɛ̈ny Duk, bɛ̈ny Twic East, ladies and gentlemen, we take a welcome to this function, Diamond Girls. Ëköölë, ë kööl cï nyïïr ke Makuac guiir, ke bï ke pol, ku bï diɛt cï man ya cï wek e tïŋ, bɛ̈nyduɔn acä riaar wek cï bɛ̈n ë numbers, wek cuk e cɔɔl ë dhaman thiin koor, ku wek cï a turn up, kënë ya luel ake jiëk arëët ënɔŋ wek baai, takä cï man cï wek bɛ̈n kënë paanduɔn de paan Makuac cï man tɔ̈ wek thïn. Wɛ̈ɛ̈r ke we lɔ gup yum, bï nyïïr ajuɛɛr yen ë looi ku bä witness apiɛth. We cak welcome. Rin ke Raan kën thii ke nyan ë wunda. Kë ya kɔn ka lueel ee kënë cuk, raan ëbɛ̈n ee diamond. Ku na cï dhiith, ë babadu ku mamadu ku ca bɛ rac, ka cie yïn cï kï rac. Lɔ ye yï woi, ye yï woi kï piɛth. Na ca ka ca thïn ë kööl ku ye ɛn ka lueel ka piɛth. Ku na yï ka cï ke rac, ka yï woi de cï ka thïn ka yï. Na le ben ka bï raan ë lueel ya ŋiɛc ke kɔɔr bï raan akulom. Ye nyïïr ke bä kɔc ë kɔɔr can bï ke ya cɔɔl diamond. Acï rin kɔ̈k bei acï kekë, na ka bä cɔɔl rin cɔl atɔŋ bä duk, anɔŋ atɔŋ bä duk lëk ë deendë. Na ye ɛn ka ya lueel, na yï cɔɔl diamond du dundë, ke nyïïr ku bä kɔc bä ya bä cï jam yök yï cɔɔl diamond, acan bä kɔc ë pärënda. Cï bï ya cɔɔl ayok yen yï cɔɔl diamond, yï ya diamond ku yɔn rin ku kɔ̈k ya dhiɛl rin ku thou. So aya lueel raan ëbɛ̈n ala bï ya cɔɔl aya. De ka ba lueel, ee kë ye ke kɔɔr yök, ye kɔɔr bï ke ya cɔɔl aya. Kë number one, ee ke kɔɔr bï daŋ akulom ë bï ya man, ke ye nyïïr ke Makuac. Cï man tɔ̈ ke këtënë, Makuac aba kɔn lɛ̈k wek. Raan tök keek aya Dumɔ̈r. Raan de number 2, ë Dɛɛr. Number 3, ë Koc. Number 4, ë Athum. Number 5, ë Madun. Ënë ke Makuac kënë. Ku na ŋoot, ke kaar ba lɛ̈k wek. Raan cï thiëëk ë kööl yen ke ya raan. Kɔc ba ke lɛ̈k wek, të raan kaar ba ke piŋ, ku ke aa kɔc cï wɔ thiëëk yiic. Raan bä kɔn leec ë chief guest, but yen, Bashar Ayuen, Bashar Ayuen, akɔn ka ka kï ka tïŋ Bungoma Basic. Ku yen acï decide ë kun. Ai, ku Bashar Ayuen ka cï bɛ kun Bungoma Basic yen ë kɔc bä tïŋ. Aluakï cɔi pääth awär wai. Raan de la yök wek akööl abï raan de ka kïn ka tïŋ. Raan bä lɛ̈k wek, ee raan cɔl Akurthɔn. Acɔl Deŋ Makuac Bɛrɛc, yen ë mɔc ye run. Ku yen acuk cɔl, yen acuk cɔl ka wai nyïïr ku Makuac acuk bɛ̈n ke guest of honor ë köölë. Akën bï kan tïŋ Bungoma Basic, ku acuk bɛ̈n cän ciɛŋ määr. So Deŋ Makuac, feel at home, wai nyïïr akɛcku. Raan de kaar ba lɛ̈k wek, Makuac Diamond ee yïn thiɛɛc nyïïr akɛc ke cï ke thiaak biic, Makuac Diamond ee yïn thiɛɛc nyïïr ke cï ke cï rɔt biic, në kööl akaar ba lɛ̈k wek, kööl këde yï tïŋ, en special guest of honor. Kan wär kan cï rɔt wek aya lueel dë, kë cɔl Makuac Diamond wai pɛ̈i thïn, anɔŋ dït dɛn cï lueel nyïïr Makuac ai pɛ̈i thïn, na ye raan bɛ thïn ye yïn a bɛ̈ny kuɔn, ma jɔt ka ye wun nyanda. Ka cï raan ë bɛ̈ny ye ŋa, ye wun nyanduɔn. Dek diɛɛr ayï kuur ë wun nyanda. Abɛ raan ë thii akade ye wun nyanduɔn. Makuën Luɛth jam bï cï piny dok riir, ë wun nyanda. Akuac adï kɔ̈k ba cak be kueen. Cï bï Makuac ake dïït ke dɔ̈ɔ̈r tëde, ka yï ke dïït ai kuany acie kuany abac. Mabruk. Na ye raan cï thïn, please. Nyïïr ke Makuac. Yen, në kööl ë këduɔ̈n acä looi cï ŋö biɔ̈ uniform. Ke kaar ba ke thɔ̈r week ai käŋ ke kuan. Ke kaar ba thɔ̈r week number 1, ë thukul. Na ye thukul yen kënë ke duɔ̈k lueel uniform, na ye cä ku wɔ kɔ̈th ke wɔ yï nyïïr ke Makuac, awɔ cï be lɔ thukul yic. Uniform ë cï yïn week ë thukul rɛɛc, ë yïn nyïïr bï wuɔɔk, ë yïn bï week ke wɔ yï nyïïr ke kuɔn dït, ku mɛr kuɔn, ku wɛr kuɔn. Na cɔl week këde ku we bï ya lɔ ke we thöŋ, ke we tɔ̈ tök, ë bɛ̈n ke yïn wɔ we uniform. So këde week, duɔ̈kï dït mɛr thukul acan cï we yiɛ̈n uniform. Yak lɔ thukul ëna, ya cɔl week raan ë cɔl. Ai raan of fashion de ye looi weekdays, please. Ke wek cï lɔ can bï ruɛc ke thukul, bï kaar ba thɔ̈n week. Bï kaar ba thɔ̈n week ke kë cɔl unity. Ba mat ke wo pei, ke buk aa rɔt mat wën kɔ̈k pei. So kan bï mat ke ye week, yak tɔ̈ wei ya, acan bï kɔɔrku ë rɔt tueŋ kuɔn ke wei nyïïr ke Makuac. Ke kaar ba de wei unity duɔ̈n wën mɛ̈th kuɔn. Yen wek kɔckuɔ, kë cɔl raan cï thiëëk yen nɔŋ cïn ë luɔɔk thïn. Nyïïr ke Duk County. Nyïïr ke Duk County. Na yï miɛt piɔ̈u nɔŋ kë ye looi, ke yï thiëëc jal woi wɔ ke kuur ku wɔ yï nyïïr ke Makuac. Please, na nɔŋ të duɔ̈n ë luɔi kë biäk, ke wɔ ka yï number 1 kë kan bɛ̈n. Nyïïr ke Makuac, ke leec an nyïïr ke Kolnyaŋ. Wek kɔckuɔ, Bor County is not only two people. Acie two payam ke tɔ̈ thïn, anɔŋ payam kɔ̈k. Lakin keek aa kën bɛ̈n. But acï nyïïr ke Kolnyaŋ acï kë them bïk bɛ̈n ku bïk jäl jäl. Okay, acï nyïïr ke Kolnyaŋ acï kë them bï bɛ̈n ku bï jäl jäl. Nyïïr ke Kolnyaŋ wek cak leec, ciɛŋ bäth ke kënë. Aye lueel aye gɔl Kolnyaŋ ku bï Makuac. So na ca bɛ̈n ke we bï thiaak cak nyuɔɔth. Nyïïr kɔ̈k bäk recognize, aa nyïïr ke Twic East, ke ka luel atök bï. Ku na tak bï we nyïïr ke Twic East, we cï wëu gɔ̈i we gääu, ku function ë kɔ̈k ke cï gääu. We cak ke loor, kɔckuɔ, akën thök ku diëël ë ka ba thɔ̈n wek ëkë. Man ye function ye looi, function acï rɔt wak. Ku na looi awak, kë yï raan cï cie dom bɛ̈n raan wak ku bär dhuɔ̈k ke cï nhiaar ruai. Ayï ruai. Ku na yï ruai alë ke nyïïr ke Makuac alë cï function lɔc cï ke bï röt ruai. So please, na ye raan dhil alë ke nyïïr ke Makuac acï dhil ke dhil. Na le bɛ̈n ke baai, ke cie nyïïr baai, ke röt thii ku nyïïr. Röt thii ke Makuac wek ka ba ke thɔ̈n, ku acie thon ye alë tök yïn ka ya tɔŋ madun. Acie thon ye ke ya alë tɔŋ madun. Ee thon nyïïr ke Makuac, ee nyïïr ke Makuac bɛ̈n na cï thiaak ku lɔ paande pei, ke yï thiaak wän ku yï cie yï thiaak, ke yï cie yï thiaak, ku cï thiaak. Thiaak yï jal rɔt ajɔt na wek ke wek Makuac. Kë kaar ku thïn Makuac abï wek ke bɛ̈n nhial. So, pälkë adök thok ku lɔku tueŋ. Makuac function ë cï rɔt looi ë tök rin. Kë cɔl baai wäär kuk mïth aye kɔc yuku lueel ka kök. Lakin ke kök den ë ya yï thiɛɛn awɔk ë köölë. Buk ë basic aye juur, kursi ka ye ke juur, carpet aye ke juur, ku kɔc cï ke cä lëu keek, ai nyïïr ake kuɔn tɔ̈ biic. So, ë ka ba lëu wek nyïïr ake kuɔn, wek ca ke leec, yï thiɛɛn wën ë ka kɛ̈c wɔ buk ë basic na kal. So, rin wën, Makuac Diamond, ke ka ka cuk ke looi can ba ke tïŋ dï. Before kɛn ɛn coach, ka rɔ founders, Kɔc ke gɔl en kɔc aa cɔɔi Diamond ye yïŋa. Yen Diamond aca lueel nhiɛk gɔl 2016, ku të gɔl yen ë Kampala ke gɔl yen. Ku na gɔl en, ke kɔc ke gɔl en, raan ba lëu wek aya nyin de Mukul. Yen ë tiŋ Abuɔdit ë tiŋ bɛ̈n. She is one of the founders. Ku jɔl a kɔc kɔ̈k. So ne kun a nyin de Mukul, ku duk ca gɔl ka cɔk wa ca käi ne kun. So wa käi te can ca gɔl. Wek nhiɛɛr yïn paan kuɔn ë ka cɔk wa ca käi. Aca lëu wek ya yöŋ ye kɔɔr bï naŋ akutnhom. Aca lueel yöŋ ye ke naŋ kɔɔr bï naŋ akutnhom, ee unity cï man cï wek ke ŋadï, cï wek ke tïŋ. So na ye raan cï bɛ̈n ë köölë, ke yï thiɛɛc wën ka cɔk aca rɛ̈ɛ̈r buk bï basic. Na ye raan cï bɛ̈n ë köölë, ke ka ye wek ka cɔk wek cï bɛ̈n, aca röt. Acï nyin lueel, a raan dia ca jam anyan ë Diamond alath, alɔ ka cɔl CK. So CK, you are recognized, my brother. Na cie yïn. Yen raan nɔŋ këde acie jam arëët. Ka ca ke thon wei, wei nyïn ke Makuac ë piny jɔl thukul, alɔ ka ca thon wei. De ka ba thon wei number 2 ë thïn. Kë jɔl thïn ba thon wei ë këdï. Ke ku röt rɛɛc. Na ye ku ba yï cäi ke thon ca pati. Ke ku rɛɛc lɛ̈k këde. Ka ye thon ca pati ë ca gam. Cäi ke jɔl thon. Ke ku ba rɛɛc, ba ke jɔl thon ë ca gam. Ba ye juiir raan, ba ye cï moc ëtök ye juiir. So, ai raan cï bɛ̈n lɔ week, ku ye raan ca gam, ke wën akë tueŋ wën yen, duɔ̈k ka ye raan ye ke looi duɔ̈k ke woi, ku kɔc wëë pïïr wën. Cï cɔl Makuac Payam athek ke cïn, nyïïr akë cï ke thiaak biic. Yen anɔŋ kɔc ba ke recognize, pan nyan këda, arɛɛt ë gak, yen ë thiaak Pakriir. Ë bɛ̈n ke muɔc adïnde, ku wɛ̈ɛ̈t bɛ̈ɛ̈ike. Ku kë cɔk ë jɔ bɔ̈, tiŋ abï dhal bɛ yic piɛth, ayen cï bɛ̈n. Ku yic thiaak ë piɛth jäl nhial ë cï raan luɔi yïn ke cï bɛ̈n. So, wän mäthda, anɔŋ wɛ̈t amɛthken cï bɛ̈n ke yen. Raan tueŋ ë yen Anyaŋkuɔl Athim yen ke mony arɛɛt gak. Ku Makuɔl Akei, ë wun paande, Yan Manyɔk Yai, ë wun paande, Col Ayun Agɔth, ë wun paande, Bol Kuany, ë wun paande. Kë cɔk ë jɔ bɔ̈ kɔ̈k kɔ̈k, ë yic thiac cï nyan kaida cï rɔt looi. Aca cï raan ëbɛ̈n, cï wun kɔc ke, aca raan ëbɛ̈n. Yic thiac du ke my sister. Ke ka wɔ yen 100,000 ke contribution alɛɛr. Thank you, thank you. Thank you. Rona, yïn cï gääu, yï jal wër kën gääu, yïn apuɔth. Reverend Canon, yïn cuk cɔɔl ba lɔ̈ŋ 1 minute, nyïïr atɔ̈ ye akääc, malec, wën nyïïr kääckë, Reverend Canon, please, Joseph Akol. Reverend Canon. Ba lɔ̈ŋ nyïïr 1 minute, tɛ̈n nyïïr akääc bï ye. Ku bï jal proceed. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë kääc ɛn tënë we nyïthii ye uniform duɔ̈n ëbɛ̈n ë lɔ̈ŋ. Wɔ bï lɔ̈ŋ në week bï thukul kuɔl atueŋ. Ku kënë acï nyan kueer duëër ke cï raan ë rɛɛc cï lueth anɔŋ raan ë rɛɛc cï. Ee raan cï raan lɔ muk, ku raan cï wɔ muk, aye rɛɛc. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Mugic, mugic, mugic. Ku ayen wɔ bï lɔ tueŋ, në kë ye cɔl ŋa, në kë ye cɔl lɔ, gɔl ë uniform de diäär, nyïïr dïïr, ku nyïïr thii, wɔ bï lɔ̈ŋ ë uniform duɔ̈n, ku Nhialic abï tök ë week, weeku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Pɛ̈n lɛ̈i dhuk yïn Nhialic de Abraɣam, ku Ithak, ku Jakop, wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Yïn cuk leec Nhialic de athiɛɛi, në kë mïthii ke yïn Nhialic, ke paan Bor, yïn Bɛ̈nydït, gɔl duŋ pädiɛ̈ awut en thuëëc kër, ba kë mïthii ke ba ke thieei. Yen ë läŋkun ë kööl ë Nhialic, në uniform ken cäm ke ye kɔɔr. Acä lɔ̈k ë door, ee yïn Nhialic yïn ka door, ku yïn Nhialic yïn ke unity, yïn ke kɔc mati. Yen nyaai atek thok, atek thok ë wun tök, ku atek thok ë juɔ̈ɔ̈r. Bï wär ke yï tëë, bï juur ke yï tëë, bï mac thok ke yï tëë, nyaai ë kënë, ku cɔl ë läŋ ë kë mat. Cɔl ë mat abï lɔ guɔ̈pdu, ku cɔl ë mat abï lɔ guɔ̈p abëi, ku cɔl ë mat abï lɔ guɔ̈p America, ku cɔl ë mat abï lɔ guɔ̈p Australia, ku cɔl ë mat abï lɔ guɔ̈p Canada, cɔl ë mat në East Africa ëbɛ̈n, ku cɔl ë mat paan Bor ëbɛ̈n alɔ gut Bahr el Ghazal. Cɔl ë mat, ë mat ë cuk thiëëc, bä ke mïth thii ke jɔ pɔ̈l gup kedhie, ku bä ke thieei, bä wärken thieei, bä märken thieei, ku bä kuarken thieei, bä kökken thieei, ku bä mïthken thieei, ku kënë cuk thiëëc bä lɔ̈ŋda piɛth, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wek cä ke muɔ̈th në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Kë cï nyiëth ke Makuac nyuɔɔth ëköölë, ee kë ye cɔl ciɛɛŋ nɔm. Na lɔŋ ciɛɛŋ ë kɛm ke kɔc tïŋ, ke ke dik bär röt nhiaar, ku calkï röt, na lɔŋ kë loi ŋɛɛ ëköölë, ke ŋɛɛ abɔ̈, en ke ya la tueŋ baai kënë. Na cie ka laŋ ka thii la guöt bɛ̈t kɔc tïŋ, ke ka bɛ̈l ke wei, ku markï röt, because ciɛɛŋ acie geer cä lath. Na cï riääk, ke ke riääk. Ku acie keek, alath ka ye keek, ku ciɛɛŋ acie keek. So kë ba thɔ̈n week, na laŋ kë cï ŋɛɛ woi, ke bɛ̈n. Du luel ka cä nyin Abraham woi, ku lɔ dɔm raan ëbɛ̈n. Cɔl ɛn ke individual, acä wuɔ̈c ë yɛn. Ku du la dɔm raan ëbɛ̈n, pe ba dɔm kuat, acie yen. Na lɔŋ kë cä wuɔ̈c ke dɔm ke ye yɛn, ku du ba raan ëbɛ̈n, du mɛɛr thïn. En ke tuŋ ba thaan kënë. Wek cä ke leec. Wun nyïïr ka Tuic ëbɛ̈n. Wo loi ka juëc arëët wo nyïïr ka Tuic, ku kë cï wec abɔ̈ wo nyïïr ka Makuac, ee ciɛɛŋda week. Ayak lɔ tïŋ cï wɔ liu ëlë, ku wɔ cï liu. Wo röt yök ke wɔ juëc arëët, wo piɔ̈ɔ̈th. Kë kaar ba lɛ̈k nyïïr ke Makuac Diamond, kööl ee kööl duɔ̈l wo nyïïr ke Makuac. Ku yɛn, ee kööl ë nyïïr, ee suppose bï ya nyïïr ëbɛ̈n ke lëu bï ke jam ë ye kööl. Acan yen, ee kööl duɔ̈l lueny we ala. Kë kaar ba lɛ̈k nyïïr ke Makuac, we ye ke cɔl Diamond. Nyïïr ke Makuac we ye Diamond. Kë jɔ tɔ̈u. Kë tɔ̈u ë kënë ya piɛth, ku rin aa cä ku kääc ku thïn. Cakë röt jal ɣɛn aŋa cï kööl tök. Na cakë röt jal agɔk. Ee, ke ka bäk jɔ thiëëc ke bï wook ye kööl cï kööl. So, alëu bï gɔk wëdäŋ. Ee kënë aka ba lɛ̈k wëdäŋ ë ya rin aa ye kɔc wut wën nyïïr ke Makuac. Rin yen wo jɔl nyïïr ke Tuic mandɛɛr ku Tuic cɛɛn ayɔŋ yen yï jɔl nyan Tuic ka guiɛɛr. Ku ɣɛn acï lëu ba këdäŋ looi kë ban Tuic jal a tïŋ ya. Ee kënë acï piɛth wɔ nyïïr ke Makuac. Wo kɔc kääc tënë wɔ nyïïr ke Tuic, wo cï ke cä rin juëc arëët, ye wɔ wɔ nïïm lɛɛi. But yen, kë ka ba jɔ thöl week, yak rinkuɔn cä la cäk. Yen, akumadun, akuma piɛc bɛ̈n wɔ nyïïr ke Makuac. Yen, akumadun kë cuku tääu thïn ë 100,000. Ku wo cï kɔc tënë rin ke bɛ̈nydït. Aa raan jam tënë, an, ë cɔl Acɔŋ Mɛɛn ë Jukuc. An, ë Tuic. Adɛ̈ Nhialic pïïr, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th wek paan Jonglei cï guiir në ëköölë. Ee mäth ka kääc ɛn tënë, an, ë raan de kaman baai tënë, ku an, cie kaman de nɔŋ paan ë Tuic yiic, ku an, cie kaman nɔŋ paan ë Jonglei. Na cä bɛ̈n ku nɛn kë Jonglei looi kan kääc thïn, kë paan ë Makuac. Aa rin diäk aba ke lueel, bï cɔl Nyandeŋ Awan Ajäŋ, an, nyan ë Tuic yiic, ku an, an thiaak Anyidi. So, kë loi rɔt wek nyïïr ke Makuac, rin, kek aa yen ke kɔc ŋic në runë. Anɔŋ kɔc kɔ̈k döŋ në lany yic ëmën, lakin ë wɔ ŋic wɔ gup wɔ kuc wɔ rin. Ku na kë rin de lueel ka cä lëu ba ŋic. So, rinkuɔn cä ke cɔl Diamond ë thaar, akɔɔr bäk kek luööi, cä rin aa yeke luööi. Rin aa ka yeke luööi, ku na cï ke luui ke rin, ke ka cïn piɔ̈n ë rin tɔ̈u. Kënë ka ke lëu ba lueel thïn, an, raan piɛc bɛ̈n, bä wëë thiin yen aca thaan piny, ku döör paan, paan ë Jonglei, ku döör paan ë Junub Sudan. Kënë ka ke lëu ba lueel. Shukran. Sixth anniversary celebration today on the 28th November 2021 at Gumbo Basic Primary School. Wek cuk ke leec ëbɛ̈n wek kɔc cï bɛ̈n. Okay. Yen, nyïïr ka Anyidi payam anɔŋ kë cït ke kɔ̈ɔ̈th. So kek abuk gam 1 minute. Në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. cï guiir tënë, ku mäth kɔ̈k ke Makuac payam, ku ye Makuac Diamond. Wɔ nɔŋ kë kɔɔr wɔ kɔɔr arëët, ku wɔ ye nyïïr ka nyïïr. Kë tueŋda, kë yï wek wɔ tïŋ kë wɔ ye lit tënë, wɔ ka ke cï piac na rɛɛc wäär. Ku acuku Nhialic, bï naŋ këdɛn looi ke kërë Makuac ku buk liu thïn, en ka cï wek wɔ tïŋ kë wɔ cï bɛ̈n man thiinë. So, wɔ tɔ̈ kenë week aköl ku wɛ̈ɛ̈r wek kɔc Makuac. Remember, anɔŋ akököl, Anyidi ë kaai Kolnyaŋ Makuac. So, kë cït kënë en ke wɔ cɔl bɔ̈, ku buk kɔ̈ɔ̈c wek kɔ̈th, ku wek kɔc Makuac. Most famous candidate abɔ̈ cï bɛ̈n ye köölë, Binja Gumbo. Raan kany de wën bï na ke nyan ë rawan. Pan kude, ku bï kë bï lueel ku bï nyïïth ka cɛn ye. Cɔk en ku raan. An, ayï nyïïr Bor County, aca ke muɔ̈ɔ̈th ku jɔl a nyïïr Twic East, ku jɔl a Twic Flower Girl cï bï në ye köölë. Wek cuk ke muɔ̈ɔ̈th, ye rin ke nyïïr ku Makuac Diamond. Wɔ cath, ku wek Flower Girl, wɔ cath nyïïr wɛ̈ɛ̈rkuɔ, ke nyïïr ka wäär. Awär ë piɛŋ luth, ke raan tënë wɔ yic në ye köölë, ku ye nyïïr ku Makuac Diamond. Wɔ cath yadë, në wɛ̈ɛ̈thiikuɔ. Wɛ̈ɛ̈thiikuɔ du, ke musulin wɔɔk, acïn nyan ë cath, acïn nɔm mïthde. Acïn nyan ë cath, acïn nɔm nyan kënë dïïtë. Ke wɔ ye Bor County, acä ke tïŋ ye köölë piny de du. Kënë ke cï ku looi ku wɔ ye du. Wɔ cï bɛ̈n ë nyïïr dït, wɔ cï bɛ̈n ë wɛ̈ɛ̈thii, wɔ cï bɛ̈n ë nyïïr kɔ̈k, ku cï diäär ëtë. Canë ke cï wɔ luɔi. Kë cï rɔt luɔi në ye köölë, ee miɛt piɔ̈u. Na ye thoŋdan ë Jiëëŋ, ku dhiëth mɛɛn, ku dhiëth ku cï nɛɛŋ ruɔ̈ɔ̈n ɣɔn ke diäär, ke yïn ë kɔc cɔɔl, ku bï kɔc lööm, ku bï kɔc piɔ̈u miɛt. Bɛ̈ny nyïïr ke Makuac, kë ca looi në ye köölë, buk bï mat në rinkun cï bɛ̈n bei, në run ke dhetem, ee miɛt piɔ̈u, cï tɔ̈ wɔ ku wɔ cï Flower Girl. Yen cä ɣɔɔk thïn, aya piny cä ɣɔn ë piny nyïïr ŋa, nyïïr ke Sharka Dau. Aya wɔ yï Diamond. Raan bï ke, ë ke cɔɔl Sharka. Yen ë ke wɔ ë Diamond. Ku jɔl a nyïïr ŋa? Ku jɔl a Golden Girl. Aca dhil tök, në nyïïr ke ŋa? Në nyïïr ke Sharka Dau. Wɔ cath, ënë në rin tök ënë wɔ, wɔ nyïïr ke Makuac, na cɔk kuur. Ka cuk gam wek në rin ke Twic Flower Girl. Rin ke Greater Bor, ŋɔdiɛ. Wo kɔɔr raan dït raan ënë ŋa wok ke ye bɛ̈n në tuk. Na tɔ̈ ka bï rɔt jɔt, ku bä ke bï tïŋ ëyadë, ku bï ciɛɛn cï rɔc ken, ciɛɛn ke bɛ̈i në guööri. Ku bï tïŋ, bï ke guöör bï muɔɔr, ke kääc na në cän dɛn tɔ̈. Ka tɔ̈ kɛn ë yadï, cï wek ke cath thïn, ka bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n, wo ke cath wä mäthda. Ku cak muɔ̈ɔ̈th, rin ke wun, ku wä, ku jɔŋ dït ajël. An cï piɔ̈u miɛt arëët, an cï bɛ̈n ke tueŋ kɔc dït ëbën, ku röt kööl, atɔ̈ tëde. Acie dhamandiɛn jam, ku la thiin cï nyïïr yen ɛn, nyïïr ke Flower Girl, acä kek leec, nyïïr ke Diamond man cï kɔc bɛ̈i medan ë köölë. Nyïïr ke Diamond thiin koor, nyïïr kor, nyïïr dït tɔ̈ luthic, ku Diamond mama. Wek cuk ke muɔ̈ɔ̈th ya në rin ke Duk Flower Girl. Makuac Diamond, yes. Kë bï rɔt looi, ee gift yen ka ba lueel, rin gift, gift cï nyïïr akëc cï ke bɛ̈i. Gift cï ke bɛ̈i, ee gift miɔɔr, ee miɔɔr weŋ, ee miɔɔr Makuac. Miɔɔr Makuac ka cï yen Diamond. Makuac Diamond. Alɛɛc. Tënë Makuac, duk acï piɔ̈u miɛt, ke nyïïr ke duk acä ke tïŋ. Na nɔŋ cän yen bï jɔ bɛ bɛ̈n, ka bï jɔ bɛ bɛ̈n jam. Tënë ke ke thïn ë luɛɛl, acan dhaman ë tɔ̈ tëde. Thank you. Ee yen wën piɔ̈u miɛt, acä ke tïŋ. Raan kɛ̈ny wën nyin ye kööl ke wä mäthda, ë raan cï wɔ cä mom du. Cä wɔ wɔ mom në wëëth, wɔ wɔ yïn cä ke bɛ̈ɛ̈r. Wëëth ye ka bä ke tïŋ, bä ke nyïïr ɣɔc kun bä kek aa tïŋ. Acïn raan piɛth acïn nyan kënë. Ku acïn raan piɛth acïn wään mïthde. Ayuku tïŋ, ku të cï dhil ɣɔn wään muk thiɛm baai ɣɔn. Aya lueel Nhialic, ca nyan kän ca dhil, ca bï wëër, ku bï luɔk bï ke luɔ̈i yïn. Na ye mɛn nya ku rɔt yïn nɔm, alë Nhialic cïn mɛn kän ca dhil ke yïn. Ba nyin ë mɛn thiɔ̈k en. Wek ala wëë jar, wek wëë thiëëk, wek cie bɛ kur yïn. piɔ̈u. Wuɔ̈t cï ke maan nhïïm ëtënë, kë cï wuɔ̈t ke thïn, bï raan tïŋ bï ke maai. Aya wɔ ya lɛc dɔŋ awɔ ye nyïïr ku Makuac. Wek aya cɔɔr miɛt ë piɔ̈u. Ku riëëu, ku cam piny, ku gɔ̈k thïn. Aku tɔ̈ ku ya duk, ala mɛn awɔ ni ŋuan, ayuku lueel Nhialic cä ku bɛ bɛ̈n, ku nïm adhetem, ku bɛ töŋ ë nyïïr kɔ̈k aya dɛ̈. Wek buk ke loor, bäk bɛ̈n, ë tɛ̈n tɔ̈u wek. Muk tɛɛkun yiic, ku ke kɛ̈ɛ̈c wek thïn, wek ca puɔl tïŋ bï lɛc tïŋ ë bɔ̈ɔ̈cde yic. Chairman, nyïïr ke Cït Kadap, Good Flower Girls, Nhialic kën week në lɔ piɛth ca looi. Yen ke cɔk nyïïr ke cï gam këdia, go nyïïr ke Twic East, wun cuk ke yöthia në miɛt piɛth duɔn, yen ke cɔk nyïïr Kanyani, yen ke cɔk nyïïr Kolnyaŋ, wun cuk kek lɛc këdia, ku lɔnda wɔ bï jam diac ku wɔ lɔ tueŋ, ku barnamij akɔɔr ku bï lɔ thök. Can ke Zibona, yen atök ke bï jam, ku jɔl a wok ëbɛ̈n. Liu, ku to recognize, we will have also a speech from Duk Yut Kacuɛl Mabil Kacuk. We will tell you there. Okay, we proceed. We will have a speech from Bor Community Youth leader, that is Doctor Bior Kuer Bior. You are most welcome, Bany. Welcome. And my special guest, which invited my brother Paul Clay, who's here with us today. Ku jɔl a guest of honor, Deng Makuaŋ Barac, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, yïn ca welcome. Bɛ̈ny Makuëi, the top in the list, tɛ̈ ke kën dhiɛl bɛ̈n, na cï bɛ̈n ke muɔ̈ɔ̈th ku ke welcome yadɛ̈. Ku jɔl our chief guest, Acar Ayïr Kuɔt, yïn ca muɔ̈ɔ̈th ku yïn ca welcome. Jɔl a wek kɔc bɛ̈n wedhie, në baai këde Makuac Diamond Girls, ku wek friend ke Makuac, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, wek ca ke welcome. Rinkiɛ, nɔŋ ë cɔl Biöör, Biöör Kueer Biöör, an ke bɛ̈ny BCYA. Yen aköl ë cuɔl, ku jam abï a jɔ koor nyin, kë bï wɔk nhial, ee kööl miɛt piɔ̈u bï kɔc bï diɛɛr. Ku piɛth wën bï speech bï ke jɔ liic. Ee kënë acä ee nyuɔɔth nɔŋ Labour Organization ke Makuac, ku jɔl a Labour Community. So kënë muɔk ëtï. Makuac Diamond ë lueel ënë, ënë ku ɣɔn nyin tënë. Ku nɔŋ wɛ̈ɛ̈r ë cool ke lueel rɔt, apiɛth bï nɔŋ ku bïn de leadership bï lueel about it. Because këdë, ke ye miit ë kɛm kɔc, apiɛth bï aa settle ku bï thök. Ku cï nyan kënë da, tɔŋ ma duëë cï lueel ënhial. Ana de ke yen, ku Makuac Diamond, acï Diamond kɔ̈k tɔ̈ atɔ̈ thïn, acï ke riëk en. Kööl wäär, kë Makuac Diamond, ku jɔl a jɔl a Diamond, jɔl a ɣɔn yiic, ɣɔn piny ë juöör. Ku cuk lueel ke, in the law of copyright, kë raan le company le ke registered. Kë Makuac Diamond, ku jɔl a Diamond adek a lui ke registered kedhie, because a white, ake nyɔl. Tök, ë jɔl ë Diamond, ku Makuac Diamond. Ai two unique diamond, ka cï diamond ku diamond ë oppose. So ka thii kor acï ke cɔl yök röt baai, en ka nyuuth bɛ̈n ai ke thuëëc luɔi. So we Makuac Diamond, we jɔl a Diamond, ku jɔl a Diamond ku we bɛ̈n, we bï lui exist wedhie. Ka rɔt ke nyɔl, acï raan cï copyright de violated. Ku raan ku ayen tïŋ luel yök ye bäny ke youth bï ke lɔ kë Makuac Diamond yic. Ka ben kë jɔl a Diamond looi miäk ku wɔ bï lɔ. Ka ben Diamond ë bɛ gɔl miäk ku wɔ ben bɛ lɔ. Because ai Diamond waai. Cïmën nɔŋ en Biöör Kueer, ku nɔŋ raan ë cɔl Biöör Deŋ, ku nɔŋ raan ë cɔl Biöör Aliɛɛr, ku nɔŋ raan ë cɔl Biöör Kuur. Ai Biöör kedhie, acï raan bï la jam yök wën lɔ Biöör de ai cä. An Kueer ë Biöör de cä, ku Aliɛɛr ë Biöör de cä. Duëër kɔ̈k abï wën ke ciëŋ keek. Ku week, na kënë kueer yen kɔc cï, ke jɔku settle once and for all today. Kë bä rɔt ya yɔ̈ɔ̈k, we paan Bor cï bɛ̈n, ku jɔl a friend kuɔ cï bɛ̈n. Wɔɔk wɔ leadership, wɔ nɔŋ initiative wɔ keek. Ku tɔ̈ keek, anɔŋ celebration bï rɔt looi next Sunday, day 5 December. Ee cultural day. Bene kɔc Bor kedhie, bï ya bɛ̈n, bï culture, bï ke bɛ̈n showcase. Raan acuŋ yïn wën nɔŋ piɔ̈u ba diɛɛr, ku raan bɛ̈n nɔŋ piɔ̈u luɔmden kɔ̈u të nyuɔɔth. So one day I should pick out for you. Bï raan ëbɛ̈n jɔl bï diɛɛr agut run thok. So the day we come back, we have been going around meeting people. Ku yï wɔ diäär, ku yï wɔ thii, ku jɔl a nyïïr. Ku kë wɔ ke yï, ai diäär wɔ kɔc, lanu time wɔ cï rɔt allow. Ku karɛn bɔ̈ wɔ tïc ke ba lööm, ba bɛ̈n miäk wɔ tïc guiëër kɔm ë kɔc. Ë piɛth wën ë cök piath ë lööm, ku ke diɛɛr piɛth wën ë cäk ke ker. Na nɔŋ raan nɔŋ mënde ke bï. Ca kɔn rɔt wël bï lɛ̈k ɛn, an, akɔn bï gut wok, ke bï gut wok, acän bï de dei bï mak. Bor Cultural Day, alɔ thïn next Sunday. Within that day, yadä, wɔ bï nɔŋ fundraising. That fundraising, abï wɔ scholarship fund to create it, wɔ ke funded. That scholarship fund, abï mïth kuɔ vulnerable, të ŋiɛc luui secondary school. Wɔ jɔl acï raan den tɛ̈ɛ̈u ke thukul, abuk kek a support yen. Ayok yök that initiative, mɛn buk la support alë, acï bɛ la riɛɛr miäk, abï raan de paan Bor or in South Sudan, abï bɛ dam kööl nhial. Kënë ayuk cɔl chain reaction in community service. Në dam kööl nhial, bï raan bɛ la dam kööl nhial, ku bï raan bɛ la dam kööl nhial. Ku week, bäk miäk wɔ cï juëër waya, wɔ bï Bor Day abuk bɛ̈n celebrate Bor Cultural Day, and within that day, wɔ bï nɔŋ fundraising. So yïn man Makuac ëbɛ̈n, bär bɛ̈n thokku, bär kïn cï rɛc juëër, wën bɔ̈ ku culture, ku ba bï diɛɛr, bï nɛn dhöŋ de bï tääu, ku bï piɔ̈u miɛt ë köölë. Kë bä rɛc conclude, ka bä rɛc lueel nhiɛk acï nyan riɛɛr, acï mänë. Wäär thɛɛr ye kɔc thiëëc Bor, akɔ̈k bä thiëëc, ke thiëëc lɔ nyan lɔ mänë. Ai nyan cï mänë ka lɔ, nyan ku jɔl ye dunia. Ku we yïn Makuac, wɔ wën mɛ̈thkuɔn, ku wɔ tɔ̈ wekɔ̈ɔ̈r, kë cuk looi ku wɔ leadership. Akumduɔ̈n acuk yen yic 200,000 pound, ku wɔ ye BCYA. Can ba nyic, wɔ tɔ̈ wën week ë tëwën në akɔ̈l ku wɛ̈ɛ̈r. Kënë, yen ka mac ë conclude, ku ka time allow bï kɔ̈k bï jɔ bɛ̈n. Makuac weye! Makuac Diamond weye! Makuac Gɛɛr weye! Guest of honor of today, ku jɔl a special guest, ku bɛ̈nydan BCYA, ku bɛ̈nydan Greater Bor, ku bɛ̈nydan Twic East, ku mɛ̈ɛ̈tkiɛ̈, kɔc la nɛn ke piɔ̈u yum, në ke cïn ɛn kum cuɔl, kɔc ke Duken, Duk Flower Girls. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, wek cä ke loor në rin ke Makuac Girls Diamond. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke pan la thöny yic wedhie. Wek aa ke loor, ba rëër ke we la Duk, ba rëër ke we mïth piɔ̈ɔ̈th, ku bä ke pol në ke piɛth cï nyïïr ke Makuac cï ke looi. Ë kööl tueŋ, bï nyïïr ke Makuac bï ke pol. Ku ke kööl tueŋ, bï paan Bor, ku jɔl a Junub ëbɛ̈n, bï Makuac Girl bï ke tïŋ ke yen wun kur guum ë basic. Yen acï rɔt looi lɔ, ke lënë, ayen ë bɛ̈ny aye leec, ku ayen ë baai aye leec, paan në kë piɛth looi. Kɔc cïn bä ke bɛ leec ëbɛ̈n, aye committee, kɔc cï luɔi looi. Ë lënë, ë cï piɛl. But wäär cï ke gam ë kepiɔ̈ɔ̈th, yen ka cï rɔt looi. Alɛɛc ɛn Aŋöŋ Magɔn Aŋöŋ, yïn ca leec arëët ku ca rɔt baai muɔ̈ɔ̈th. Alɛɛc Atɔŋ Madun, Nhiam Madun yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët, ku wɔ nhiam yïn, ku paan ca lɛp nhiam yïn. Can ë lënë, acï piɛl. Yïn lɛc adïn Aluɛl Gai Manyaŋ, ku yïn lɛc adïn Anyuun Pancol, wën akutnɔmdu, ku bäny ke Bomas kedhie, wek ca kek leec arëëtic. Kɔc lɛɛc kek yadë, ai my colleagues, në wɛ̈t ë cɛ. Bäny ke Payaramat. Wek lɛɛc kek arëët yic, acan wek kɔc ke thaa thok ëbɛ̈n wën ɣɛn. Na ca bɛ̈n, gɔl ë Deŋ Pancol, Mac Malul, ku Anyaŋ Makɔl. Wek wedhia, wek ca kek loor, jɔl a Biöör Abijɔk. Wek ca kek leec arëët yic, wek nhiaar ɛn, wek nhiaar paan Makuac. Kë kaar ba lueel wek baai. Ɛn ke bɛ̈ny töŋ cï lum bäny yic kedhie. Wïc ɣɔn jɔl lum yɛn ë nɔn yɛn dïïtë, ake nyïïr ke Makuac ke. Nyïïr ke Makuac ke gal yak. Ke miɔɔr ɣɔn adhil thiëëc ɛn. Ku en ke yɛn nyuc ajam rɔt akɔ̈l ku wɛ̈ɛ̈r, yɛn de cil. Na nɔŋ nyïïr ke, aye ŋɛɛny nyande dïït ku bï cam. Na ye nyande dïït, ke ka yï cam yïn bɛ̈ny röt thii. Yïn nyan Makuac, ë ŋaar ke bɛ̈ny de wor yɔc, ke biaai kuny bɛ̈ny bï cï wai ë wäär yɛn ë yöödë. Cï piɛth ke looi baai. Nyïïr ayen ke nhiam. An cï nhiam wek arëët wek nyïïr ke Makuac, mɔ̈k ë manduɔn thïn, mɔ̈k ë cieŋduɔn thïn. Baai, yï cien nya, ku cïn raan thii, ku cie ya baai. Ku kë ca looi yïn anyiɛth cïn kënë cïn rɔt lëu ëköölë, ee kur ë kɔɔr ku athek yic ënɔŋ yïn. Ɛn man wɛ̈n bï jɔ jäl man bäny rɔt jäl agam. Tɛ̈n këdiɛ̈n ë luɔi ca thöl ë luɔi. Man can na la nhiëër can ɛn ë kër nyuur cïn en thök lë. Bɛ̈nydït abï paande bï jäl thɔn. Ku paan Makuac ë ca dhuk nɔm. Na lök tiɛ̈nde, ke ka bï ya këpiɛth. Na lök riääk, ke ka bï bɛ looi, bï bɛ dik. Ku cuk rɔt Nhialic kenë wek. Then ka cɔl Mabil Biɔk, but I think the representative ka cï tuɔɔc, so representative Duk youth, please. Yïn cuk dɔm dï karou, eh? Salam alaikum. Gɔl cuɛi kën, gɔl cuɛi thɔn. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin cï jiŋ Bor. Këde rou, ë protocol cï bɛ̈n ëbën, ë ca loor. Këde diäk, ë rin ke ba ke lueel ku ba lɛc ban ɛn cï bï jam. Rin cï, ɛn ë cɔl Madiŋ Dan Awɔl. Ɛn Secretary General bita DCYA. Maktam ka cɔl Mabil Biɔk ke chairman. Deputy ë cɔl Deŋ Manyuɔn. Wën yen ka yï miɔɔr agam. Lakin kë cɔk wɔ bɛ̈n röt jɔt buku kɔ̈ɔ̈c, we want to extend our happiness and gratitude to Doctor Bior Kuer, regardless of the protocol ke tääu today. So we thank you, Bɛ̈ny Bior Kuer, for what you have done. Yen ë cï nyuɔɔth wek wɛ̈ɛ̈rkë. Kë thiin ba thiɛɛk, a relationship between a flower and a diamond. A diamond is a symbol of love, and a flower is a symbol of hope. Now, when a diamond come, të cï raan thiëëk, ke yïn luŋ tääu yï cin, luŋ de diamond, ku cï puɔ̈u nɔm dhöör. Kënë ee kë rɛɛc. Kë ye luɔk ëbën, kë ye luɔk ëbën, anɔŋ gaak. Na ca thiëëk ke yïn ŋöt, gaak abï luɔk. Ku na ye gaak bɛ̈n, ke ka nɔŋ kë bï dhiëëth. Kënë yen ke kë wɔ mat. Diamond, Makuac Diamond, buk flower girl, kënë yen ke ke mat. Ku na cï ke ke mat, I believe that the whole community of Jiëŋ Bor must come together regardless of any challenges. God bless Jonglei State. Wɔ Makec. Anyariɔl Mathiaŋ, mɛn cï piŋ Jonglei, mɛn cï wec cï duɔ̈ɔ̈r cin tëde ya bɛ piŋ. Anyariɔl Mathiaŋ. Raan de wec duɔ̈ɔ̈r, acie duɔ̈ɔ̈r, acie duɔ̈ɔ̈r ke wɔ Makuac, aya nyiɛɛr acuk. Kuɔnda, an nyan Makuac Diamond. Bɛ̈n man ë Adem bɛ̈n ë cuɛ̈ɛ̈r arou, an bɛ̈n nyan Anyidi Adem, ma wä diɛ cɔl aya nu maar, ma ke piɔ̈u maar. So wek cak lɛ̈k wek kɔc ëbɛ̈n, kuan ku bɛ̈n wek ka piny, wek nyïïr ke Makuac Diamond ëbɛ̈n. Nyïïr ke Makuac na ye, aye ke nyïïr të ŋiɛc looi. Nyïïr ke jɔl kɔc na ye, aye ke nyïïr të ŋiɛc looi. So DJ, Akɔɔr bä ke ɣɛn piŋ wek ciɛɛŋ ke Makuac. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th wek kɔc cï guiir ëbɛ̈n. Rin cän cɔl Adum, Adum Majiëŋ Piɛ̈n. An, Pathuyith. An, nyan Aɣec Bor. Wan ë tiëŋ Makuac Payam. An, ë tiŋ Atïŋ. Ke paandiɛ̈ ëbɛ̈n. Wek cä ke leec wek baai. Aluel anyan ë bɛ̈ny, ee dhïth ë bɛ̈ny. So, ɛn, an, nyan ë bɛ̈ny, yï Macar Ayuɛn. Wan ë tiŋ Makuɔl Luɛɛt. An, cï dhïth ë bäny, ke nyïïr cïn kë nhiaai bäny. So, an, cï piɔ̈u la yum arëët. Madam, shukran, yïn cï zaman ata lueel kï, raan buk cɔɔl manë, Makuac Head Chief, Makir Deng Ngai. Rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, wek kɔc ke paan Bor, röt gɔl ë cuɛ̈i këër, agut ë cuɛ̈i de thɔn, ye lɛ̈k kaman tɔ̈ kenë wɔɔk. Ke kɔc ke lɔŋ tïc, ku kɔc ke Equatoria. du ciëën, cak bɛ̈n jam. Duɔ̈kkë du ciëën, duɔ̈kkë du ciëën wedhie. Duɔ̈kkë du ciëën wedhie, please. Wɔ cïn dhaman. Awek cak leec kɔc ke paan ë Juɔ̈r Koc. Wek kɔc cï rɔt ruai. Kɔc cä ruai tëde jam. Kɔc dït, proceed. Okay, kë ka bï lueel ke tiŋ koor bɛ̈n, ayï Abuŋ Deŋ Baar, man en mama diɛ̈, tiŋ ɣɛn Manyaŋ Duɔ̈ŋ Yɛɛc. Ye lueel bɛ̈n, acä ŋany thok alip kudï. Cä lueel na ɣɛn cï kɔc ke Makuac kedhie, kɔc dït ku kɔc thii, wek ca keek leec në kë ca looi. Na looi raan ë lon, ke ka ye kɔc ke paan kueer ayï kë nyic raan anhiɛɛr kɔ̈kkë. Kënë aya lɛc ënɔɔnë week. Ke we ye kɔc ke paan de Makuac, ca piŋ ke ca lueel lɔ ke diamond de Makuac, ke ke ye nyïïr ke Makuac. We nyïïr ke Makuac, anɔŋ wɛ̈ɛ̈r cï nyan de paan ë cɔl Duk, lɔ gɛɛl, acï lueel, ku ka cï atɔŋ de Madun Jɔŋ Kuc acï lueel, aye lueel rin ka, rin ka acï le ke yääc piny. Na cï cɔɔl ke yïn ë Diamond Makuac, or Makuac Diamond Girl, ke ka kɔɔr bï ke rin ke bï ke muk, ku ke tandui ku tɔ̈ kenë yïn ye ke muk. Go rin cɔl ayï liɛɛr. Wek kɔc ke Makuac tɔ̈ ënë, ɛn ee riaar peei, na wär aköl, ke ɛn lëk thok raan ë cɔl Kuɔl Alir Mac, ku lueel ke cï puɔ̈k kenë aŋoŋ Makuac. Bï ɛn kɔɔr, ku kɔɔr Wal Mac, ku kɔɔr Madhor Aliɛɛr. Wal Mac atɔ̈ në Nimule manë, acï lueel në lɛ kɔc ke paan ë Juɔ̈r Koc ka ɣet ë cä lɔ, anɔŋ kë muk kɛn ku piɔ̈n atɔ̈ kenë week. Bɛ̈ny Madhor Aliɛɛr thïn acaŋ yïn cï ɣɛɛr wëët thïn. Wai diäk ke wai bäny, ku ya piny Madhor Aliɛɛr, ku Buɔl Macɔt. Buɔl Macɔt ë bɛ̈ny wɛ̈ɛ̈r Koc car ke bäk aɣeer ku we nyic kɔc cï wek ëbɛ̈n thïn. Abäny ke paan ë Makuac ë kakë. Kë tueŋ lë ba lɛ̈k wek, ke wek kɔc ke paan ë Makuac. Na nɔŋ kë cï kuɔ̈n ënë ka ya luel awäc cïn cï kuɔk ke wai bäny ke paan ë Makuac. Në ye kööl, wai jam, wɔ ka liŋ tök wɔ 33, na akuma de Makuac yic ŋäär ɛn thïn. Ayuku lueel ke we tɔ̈ ënë, akɔɔr ba we cin mar, bï cïn adumuɔ̈ɔ̈r, ku cin kuɔc, ku cin ater, ku cin dɛɛr, ku cin madï, bï ya tök ë looi cï man ee kënë. Yen ka ke thɔ̈ɔ̈r week ba cal cï cieŋ piɛth wɔɔk baai. Ku ka kɔɔr bï baai looi, baai looi kɔ̈k yen, acie kɔc pek ke baai bï looi. Ka thii ake yöök ke niɔp baai, ka niɔp ka cieŋic, akɔɔr buk cin mar wek pɛ̈i ku buk ke looi, päl ku bï Bor looi. Kënë athɔ̈r wek ke wek kɔc ke paan Makuac. Na ye man kööl taai ɛn, ë ca lueel ëmɛ, ɛn ë bɔ̈ ɛn ë riaar peei, ku lueel ku yï kɛn wäär aköl, alan ciɛŋ ë tueer wäär ake bï man kööl Arabia. Can bän yic thiɛɛt ë Makuac ba bï luööt. Ya yic thiɛɛt ë Makuac acan alan aca lan dië. Aca lan paan de naai, ku aca lan paan ë Dɛɛr, aya lan paan ë Makuac payam. Ku na tɔ lan Makuac, ku nɔŋ kënë Makuac looi, ka ca dïïp, ku bän kɔɔc në Makuac nɔm. Ka week, ala piɔ̈u yum, cak ee lon ca looi cï wo cin marë, ke we nyïïr, ke we diäär, we kënë, we diäär ye kuac, cak ee kënë, cak ee cï, kë cï diäär bï looi. Ku ka ya ŋɔ̈ɔ̈th wën aŋic diäär ke bï Bor, cï man Yuaŋ Jɔŋ Kuc atɔ̈ ënë. Kënë apiɛth, ben wën ë jai cï marat. Na lɔ thök, ke ka luɛl alɔr, tiëŋ de paan de Juɔ̈r Koc, acï man Kuɔl Wën acï lueel. Acï Col Kuɔl acï lueel, aye lueel lë, Makuanyda adït arëët ku ka nhiɛɛr Juɔ̈r, acïn atek thok ku acïn ciɛɛl. Lɔ̈m ke kënë ba ya tɔ̈ ke ye thök, bï cïn atek thok, ku cï raan bï ŋɛk tïŋ, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn ka ye cɔl Michael Makër Deŋ Naai. Sultan Achol, thank you so much. Wɔ de juɔl tueŋ apɛi. And the recognitions aba gɔl, nɔŋ Makuac Diamond leadership, with Makuac Youth Association. Bäny të bɛ̈n kedhia, Na kuɛɛn ke dhaman ë lɔ ku ke 2 minute ke yen en. Ëlë ba lueel bɛ̈ny Makër Deŋ Naai, këna kɔc ken tɔ̈ kënë yen, baŋ elders ku diäär, nyïïr kedhie, kɔc ë kanitha cï bɛ̈n, chief guest, guest of honor, but en cï Honorable Michael Makuei, ke chairman of Greater Bor in absentia, protocol bɛ̈n, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Makuac Diamond. Today, taban ë kööl thiek ke jɔ rët në ɣook. Wën bï rin cï aba kɔn lueel acan ɛn cï cɔɔl musawa bita Greater Bor. Ke yen bɛ̈ny aliu, bɛ̈ny de wuɔɔr aliu. Nɔŋ amar tɛ̈ɛ̈u wo thïn, taban pï Juba. Ɛn ë bɔ̈ në Moslak to come and represent. So, de wuɔɔr amath week, rin ke wun ku apu jɔŋdït lajik. Kööl ë taban, ee kööl ayum, ka lëu ba lueel, kɔc ke Greater Bor cï bɛ̈n, gɔl ë nyïïr, particularly, Twic East girls, Duk Flower, ku jɔl other girls, man ë Yanyidi girls, ɛn ë bɔ̈ kɛn cï gääu. So nyïïr cï bɛ̈n kedhie në ye köölë ku jɔl arem, but en cï members of Greater Bor Youth Association, wek cä ke recognize bɛ̈n yen cï we bɛ̈n, ku wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Yen kë ba lueel, Makuac ë paan nɔŋ value paan Bor, ë paan nɔŋ history, ku ke paan nhiarku arëët, atɔ̈ in the heart of Greater Bor. So kë yï Makuac looi paan Bor aŋicku, ku acä lëu ba lueel. Makuac aye lueel ake paan athööny, ku ka yuku tïŋ value ka yï ke looi, ku the way yï ke wa represent, ke wa ye baai. So, ɛn mit piɔ̈u, and it is a great honor ba kɔc në ye köölë, ba lueel anyïïr ke Makuac Diamond, on behalf of Greater Bor, acuk ke recognize ku ka cuk ke yen 100% support. Kë yen cuk looi në ye köölë, ë chapter of development. Aya lueel week ke we nyïïr ke Makuac. Ɛn mit piɔ̈u just to come and see your own beauty. Ɛn mit piɔ̈u can cï youth cï ke bɛ̈n yadäŋ, can cï guëëk tïŋ. So for me, on my own capacity, ka lëu ba lueel ɛn anhiar Makuac. Ka lëu ba lueel we youth ke Greater Bor. Makuac yen ke kën acä ke tïŋ. Makuac ë plantation. Ku ka cïn limitation. Kë ba mar, mostly, can akut kënë taban ë kërë youth. Ë ya lueel ke we youth, preserve our tradition and let us move beyond. Ke cït man ë yï, yan, unless you ke team, ë ya lueel, I'm encouraging youth acan bïk nɛŋ microfinance. Ku bïk röth aa kony, bï mïth abɛɛr bï ke bɛ̈ɛ̈i nhial. Ɛn lu youth encourage yadë, lɛn adë ke yen, there is a need, acan buk nyïïr ku buk apiɔ̈ɔ̈c so that there is no every girl that is left behind. Piööcku nyïïr kuɔ, paan cïn nyïïr piööc thïn yen ke ya develop. Ë ya lueel adë ke we nyïïr tiët ke nyïn ë diäär abɛɛr. Thämkë, bäk wɔ akut ku wɔ ye keek tëlë rin. Ku kënë abï a part of development. So I'm encouraging development nɔŋ nyïïr, on behalf of Greater Bor, ke ya lueel, week ke we Diamond, you are welcome to our office. And on my own capacity, kɛn kääc tënë kɛn ë Gërëm Ajuk, ë ka lëu ba lueel ɛn my tokens of contribution, të nɔŋ nyïïr ke Makuac ë 100,000. Kɔc dït ke paan Bor cï guëër, ku yïn kɔ̈k kedhie Farah, wek cä ke loor, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th. Man ɛn cä, ɛn ë kun, ë kun acie nyuɛth panɛɛrden. Ku ëköölë, aye wek cä nyuɛth panɛɛrda. Wek cä leec arëët, wek cï wek a cɔɔl, wek cï jam wenïïm, ku bä rëër wën ë week, kɛn ë kamanduɔ̈n në ëköölë. Kan kë lɔ tueŋ arëët kë ba lueel, ŋɛk ee kë lëu ka ye looi. Akumdun aba miɔɔc yic wëu diäär ke yen ee kë lëu. Acan anyiɛɛi raan ya yic ke wɛ̈t kɔ̈k amalan, kën jam ëköölë ka bï bɛ jam ëkööl bï bɛ̈n. Akum ë nyïïr ke Makuac, diamond ë piny yic, bï rëër ke piny. 500,000 pound. Ë rëër kënë. Abï jɔl a dhuk, ba dhuk thok thiɔ̈k ke tëŋda. Ee ke Bor kedhie, gɔl cuɛi kënë agut cï cuɛi thɔn. Anɔŋ kë ca kueer ë wedan ë yï tënë. Wɔ ye röt cɔɔl, ku jɔku këriëëc ëbɛ̈n mac kɔ̈u, mac kɔ̈u, mac kɔ̈u, ku jɔku kɔɔr ke bï wɔ ke köölë. Jɔku yen kaŋ kër, aliɛc wɔ kɔ̈th da raan ca la bɛ̈ɛ̈i cɔl Deŋ Maŋuak. Deŋ Maŋuak, aluɛth bï jɔ jam, ke ye kaman në yic tɛɛr, ku aliɛc kɔ̈u da ye yï ŋa tɔ̈ ke jam. Lɛc wɔ kɔ̈th, ye yï ŋa tɔ̈. Yen ke kaman në yic tɛɛr, në köölë. Tɔ̈ kɔ̈u. Aliu. Ku nɔŋ kë jiël ajɔl ye run bï lueel bï lɛ̈k ŋa? Ke ka cï döŋ aa kɔ̈k aa juɛɛr, ku aa kɔ̈k diäŋ ye mukthulin mur piny, ye kek bï ke bï yäŋ? Ee kënë Bor ke döŋ dhiau rɔt looi, acie kënë nyïïr Makuac ye kööl rɔt looi nyïïr thok kedhie. Aluɛl ë yɛn tɛk kaman ë. Anɔŋ kë cï tuɔl ëlë, special guest. Jɔkë ɛn tɔ̈ ya kë rëëk köölë. Yak tuɔm jɔ kut kë cɔl guest of honor, ku patroness of the day. Raan dïït bërë kɔc rëër në ye köölë, ku jɔ raan le yic kiɛɛr. Ke kënë nyïïr Makuac ë kë bï wëi paan Bor. Kënë ka bërë thaar ë ka tek. Kënë ka bërë wël ë lueel wël bërë kɔc ke dhuk baai. Ku na anɔŋ wël ke bän ke malɛn cï kuany ë köölë ke bän lueel adï. Akɔ̈l ke jɔ cuɔl. Ee kënë ë diäk kënë. Kënë ŋuan. Ë nhiam wek, wek nyïïr Makuac, wek päl Makuac. Yen ke ciɛɛŋ thïn, në ŋɛɛr bï rɔt aa juiir, ku juiir ku kɛ̈ɛ̈c, ku lueel atɛ̈n kɛɛnda. Ka ka ye ke looi ke ka ye yen nyaai. Acäk wɔ bï wɔ la rïïr rïïr Facebook, acäk wɔ lɔk wɛ̈t ŋadï, wɔ lɔk wɛ̈t ŋadï. Na yï Mathɔn, na yïn jɔ bɛ̈n tueŋ. Cï man cï wën ë juëc awëc bï wëc yïn Mathɔn. Ye nyan thoi diɛɛr, ye nyan dït diɛɛr, ye nyan, yïn nyan Makuac, ku yïn thiëk Makuac, kuën ka cï wën bï cath wën yïn ëkööl, wëi thïn. Cï luɔi ë ka. Ɛn amï thök alë, wɔ ye röt thiic. Wɔ röt thiic ake ya gɔ̈ɔ̈r, an cï bï raan thiic, ku ka ye lueel anɔŋ kë cï tuɔl lueel ka raan nɔŋ 45, ee raan thiic. Ëmën. Raan thiic ke aka yuɛ̈r, ala ku dau raan thiic ëmën ke guɔ wëi yɔ̈ɔ̈k yɔ̈ɔ̈k, ca lëu. Wën cie raan thiic. But anɔŋ kë cï ya lueel na de ke wɔɔk pɔl nyïïr ë kɔc kuɔ, nyïïr ë kɔc kuɔ. Ayï bɔ̈ ku gäu ke nyïïr, ku kɛ̈rku, ë kën acï piɛth. Gäu nyïïr, nyïïr ë kɔc kuɔn, en ayï mɛnh kuc bï lɛ̈k wɛ̈ɛ̈r, yïn ë kɔɔr, le yïn ca nhiaar, na ye ye gäu ë kuɔn yïn go guɔ thar, ku lɔ kɔ̈r nyanda. Ë kënë, ë ke gäu nyïïr, acï piɛth. Akɔɔr ba ya ku muk lueel raan tök, ana nɔŋ kë cï wɔ puɔ̈u alë, ke ka nyïïr raan bɛ̈n nɔŋ kë kën wël röt piny. Ku gɔ̈k ë ya yic thiɛɛr, ku nhiɛɛr ë ya riëëu, wël cï ka wël ca bɛ̈n bɛ̈i. Shukran, Maulana. So, raan bï bɛ̈n man thiinë ë guest of honor, Deng Makuac Barac. You're welcome. Yïn ca leec. Kë bï protocol arɛ̈ɛ̈r tëde ëbɛ̈n, an cï bï bɛ lɔ ë cɔt kɔc, kɔc wën ke cï ke invite tɛ̈n, ke adɔk. Ɛn kë luɛl, ë kënë miɛt puɔ̈u të nɔŋ nyïïr Makuac Diamond. Kë puɔ̈u ɛn cï looi bï ka cɔɔl aa guest of honor, të nɔŋ keek akan. Kan alɛɛc dït arëët, an cï puɔ̈u miɛt të nɔŋ wek ëbɛ̈n. Këde rou, Ɣɛn, piny acï cuɔl, ku ɣɛn acï thiëëc ëtɛ̈ɛ̈n, ɣɛn nɔŋ kaarba ɣɛn ëtɛ̈ɛ̈n, lueel cïn kaarba. Ku jɔl aa kɔn këlë cï yen jam. Apath na nɔŋ kë cït kän, ke ye dac looi ku bï kɔc jam. Na cï raan ë cɔɔl cï bï nɛn raan panɔ̈k, kɔc ka acï piɛŋ, aa jäl dhatu. Yen, wek nyïïr Makuac payam, yan wek aa Juɔ̈r Gɔ̈k, Musa, yan Juɔ̈r Gɔ̈k ë payam aa kat diäär pï Bor. Ɛn ë Juɔ̈r Gɔ̈k bardu, pï Yirol, an ë raan Malek payam, an ë Mony Gɔ̈k. Kë wiɛc ba lueel kï, baai, wek paan Bor ëbɛ̈n, baai ya baai, ku kän ë cït wärkɔ̈u, ku thiɔ̈k tɔ̈ kɔc thïn kän ë Juba. Cï min ka pɔl ke wëu kɔ̈u tɛ̈n, yan ba wek cï wek atɔ̈ wärkɔ̈u bardu, I don't know whether Makuac tɔ̈ wärkɔ̈u bardu. O wɔ tɔ̈ wärkɔ̈u lɔŋ Yirol. Ee raan ë cï daal bï la mai, bï la mai wärïc. Wala ye cɔl kunu thoŋ, thoŋ duɔ̈n, ye cɔl mai. Rin tuuc panda yïn ë jäl ba tak ke kɔc kuɔn. Ku jɔl yï göl ba jam mai, të cï rɛc thɔ̈r käläŋ. Ku kɔc aa göl röt yï nɔm. Acan ba jɔt bei, because të liu kɔc ku käläŋ, yïn athär. Ala ku jɔ jɔt bei kuath bei. Yen raan acï lɔ ëtök, ë cïn puɔ̈u wun ë tak ke, bï la mai. Ku yen ënɔɔnë kë ye tak yic baai. Yɛn tiŋde ë kuɔny nyuc, ku acï wek diäär kɔ̈u duɔ̈ŋ ke dhoman. Ke yen ë dhoman dïït ë tiŋde yɔ̈ɔ̈k an, an loi buɔɔŋ, yen ë kë ye gäk looi baai tëtui. Alëu bï la mai, ke ye tak yic, awën ke raan ë thɛɛr wei. Ku jɔl a thïn bï pat wai, ye jai, an duɔ̈ŋ ka näk. An piɛŋ ë kän, jɔl thiëëc ë kunu. Ku jam an, an ë guɔ̈p an, ë tɔ̈ tɛ̈n, an, ku puɔ̈u an, ë tɔ̈ baai. Ye ŋu, an, tiŋde ë kuɔny nyuc. Ku wek pan Bor, ka cït käk ya ke looi, ku yak puɔ̈u tɔ̈ baai. Të cï kɔc man mai ëtɛ̈ɛ̈n, kan ë wär, wär acï tum nyin ë kööl ɣɔn. Na ye Salva lueel an, jal jɔk kɔn nyin yic bï mai, ka cï gam pan ma kɔ̈kë. Ke jam kalam mai kë lɔ, ku kɔc cï cak amai lɔ, ku kɔc ke. So wek pan Bor të cï wek bɛ̈n mai Juba, eh? Wek lɔ baai, yak baai ke rɛc ke. Bï baai bï look. Kän ë kë ye bä lɛ̈k wek an baai. Këde rou, wek anɔŋ abor, abor acï pan Bor cï rac. Ku rɛc cïn rac kënë, Bor acï puɔc ëbɛ̈n, piny nɔm ëbɛ̈n, ku wek anɔŋ mal, because they puɔc ënë mal. Because wek projects ënë Bor tɔ̈ ɣer ëbɛ̈n, ë tuŋ ke thok ëbɛ̈n, ku luel kënë abor kan cï baai rac panda, bï looi këdï. Ku jakï ku gämkï nɔŋ UN wala other NGOs, other organizations, wala akuma dhatu. Bï wɛ̈t kan bï kuaaric. Të kuɛɛric ëmɛn ka Bor ka bɔ̈ waric, en piɔ̈u kënë bɔ̈ waric ëbɛ̈n. Ë bï kɔc rëër path. Kan, apath ëbɛ̈n bï tënɔŋ wek. Lakin ë lɔn akuma, na cï wek akuma, ke wek wa cï puɔc. Ë kë lɛ̈k we. Dɛ̈t rɛ̈m luɛl bardu, wek Bor wek acï Chinese, Chinese. Wek aa luui ëbɛ̈n, asa nyïïr Makuac nhial ariau riau ëtɛ̈n ëbɛ̈n, kɔ̈k aa luui bɛ̈ŋic, kɔ̈k aa luui coo, kɔ̈k aa luui coo. Wek ëbɛ̈n wek aa luui wek Bor. Yan communities kɔ̈k acie luui, lakin Bor aa luui. Ee yen wok ë pïïr ënë kënë. Kënë Facebook. Facebook. Taban Juɔ̈r Gɔ̈k, an, mutaakid acïn diäär lɔ Facebook yic. Adhil tɔ̈ lɔŋ tui, lɔŋ gɔl nyaŋ kaai lɔŋ tui. Lɔŋ tuɛc. Ku döŋ ke man wek tuɛc lɔ dan. Kë ye diäär lɔ Facebook yic ye kunu. Bï kɔc jal lat, bï kuat jal rac, bï ŋu jal looi kënë, wek diäär thäŋ ka arëët, yak röt jai. Anɔŋ diäär kɔ̈k tɔ̈ ɣeer, yan acï lɔ yök freedom dïït dɛ̈t. Acï lëu ke. Lakin kɔc tɔ̈ tɛ̈n tam karɛt, ku kɔc cɔl lɔ Facebook yic. Ee kë luɛɛl. Akar kalam, can dhaman cï lɔ, nyïïr Makuac Diamond, aca ke yiɛ̈k 1.5 million pound. Këde rou, Juɔr Gɔŋ. Yani, payaman ke diäk. Agïn na röt yï tɔ̈ baai, aye deŋ bun, ku jɔl a thukar. Ke ɣɛn ye cual from thukar, ku jɔl a cuɛl ke dhïc bun, ku aɣer ke baai. Ɛn, an abä rɔt bɛ jiëëric, bï ke jɔt, bï ke ɣän payamat jani, ku le ke tɛk röt yï. Yen thukar, ku jɔl a bun. Ɛn, akar kalam, ana rɛc Atɔŋ. Atɔŋ, in, bara. Atɔŋ kän, Atɔŋ thiëëk, ɛn akuɔc rɛc Juɔr Gɔŋ. Ë akɔ̈l ka juëc arëët ku akuɔc all this time. Akɔ̈l wɛ̈ɛ̈r kë yök ɛn ayïn gɔ̈ɔ̈r bä bɛ̈n këda yic, gal acuk mat. Yen can bɛ̈n akäl. Raan thiëëk ë cɔl Aŋok, Magɔŋ Aŋok, tɔ̈ piɔ̈u. Bär. Raan thiëëk ya, anɔŋ keek ke kuɔny ya, ku kuɔc de lec Juɔr Gɔŋ. Akarou aye gam ka ŋɔɔk jam. Kɛn ɛn mit Bor të nɔŋ paan Bor ëbɛ̈n, nhiëër ë tɔ̈ ke wei. Awal mara Makuac tïŋ, I thought ë kënë Makuac ëtök. Ke nyïïr Makuac bɔ̈, ku bɔ̈ diäär kor, ku bɔ̈ diäär wën ke ŋuɛ̈ɛ̈n, ku ye payamat kɔ̈k ke ye nyïïr kän ke bɛ̈n, akäc kän tïŋ. Ɛn ë daai online ke ke looi, cït kën ke tɛ̈n kän en ke looi thïn. Kän, aca nhiaar röt nɔŋ wek kɔc pan Bor. Wek wek anɔŋ nhiëër. Ku nhiëër kënë, ke tïŋ nɔŋ kɔc Makuac kän. Të nɔŋ en tɔ̈ bɛ̈n looi tɛ̈n, wɔ tɛ̈n ku wek kɔc Makuac bä bɛ̈n, cï mïth kɔc thiɛɛn cï bɛ̈n nɔŋ week. Kɛn wek aca ke leec arëët, ku Nhialic ke we. Shukran. Thank you so much. Yen, anɔŋ raan ë cɔl Nyan Nyïïr Deŋ Makuac, acuk leec apɛi, thank you so much. Nyan Nyïïr Ateny Akau, anɔŋ gift të nɔŋ chair lady bita nyïïr ke Makuac, please. Bar ba bulum. We give thanks to our guest of honor, Deng Makuac Baraj. Në jam piɛth cïn en jam ku jël awei, cïn kɔc ke Makuac cïn kek wɛɛi. Up to this juncture, ladies and gentlemen, allow me to invite the next speaker, and that is the chief guest, which will be paying to nɔŋ Machar Ayuen Kuot. You are most welcome. The chief guest. Wek wek kɔn ë pan ë bɛ̈ny Machar ë jam, nyuc ka. Wek kɔckuɔ, rin cï kek aka ke rin cï ke waan, rin cï thok, rin cɔl Samuel, Samuel Machar Ayuen Kuot. Ke ka rin cï ke waan, na gal jam ya. Ke alec kɔc ke cɔl ɛn. Na nɔŋ akutnhom cït kënë, ka yï gɔl ë bɛ̈ny, bɛ̈ny cɔl kɔc në cɛɛi ë naamë. So na gal alɛɛc diɛ̈, ka kan gɔl anyiɛl. Nyin pan col Gäräŋ, ku buk aa kony, ku buk aa kut nɔm. Ku jiɛɛl a Adɔŋ Madol. Ee kë jam arëët wek kɔckuɔ, cï man ŋiɛc cï Adɔŋ ë lueel, an, kën kan bɛ̈n aŋiɛc an, ee. Na nɔŋ akut nɔm piɛth cït kënë, ke nɔŋ kë yï lɛ̈k kɔckuɔn. Kë jam arëët ke ke cä kɔc kɔc ku cï kɔc bï jäl. Na gal jam diɛ̈, kë wäär cɔl ɛn, ɛn ye cɔl Adɔŋ Madol, ku yï wɛ̈n ë telepun. Guɔ telepun yɔ̈ŋ, kɛn ee telepun kuɔny, abï na rou, na wën bï kuany në kënë diäk. Ku jël jam, ku beautiful boys, ku jal yöö acie boys në tiŋ diɛ̈. Ku aluel, yïn raan cä yɔ̈ɔ̈k yïn cï yök raan piny, acï luel kɛn tɔŋ Madol Jɔŋ Kuc. Ku aluel, atɔŋ yïn cï maar. Raan cä yɔ̈ɔ̈k, raan cɔl Macar Ayïn Kuɔt. Go luel, yïn ka kaar ya zari, yïn ka kaar yïn nɔm tën. Go luel, akï yïdë. Go luel, yɔŋ cï yïn riɛɛr ya tɔŋ cï yïn kuc ɛɛ. Go jal luel, kɔɔr ɛn. Go luel, yïn kaar, yïn kaar wën në nyïïr ke, në nyïïr ke cïn cath kënë nyïïr ke Makuac. Go luel, yïn cï Makuac jɔl bɛ maar, ku yïn cï Makuac jal na kɔɔr kënë tɔŋ. Ku luel ka thiëëu në kɔny kɔny ɔ tënë. Ku ka cie mia, ë ca lueel, lëk rɔt lëu bï ya wïc tïc. Go lueel ka cie wïc tïc. Man yen, man yen ka cie mia thöl. Ku bɛ diɛɛr. Ku na bï nyïïr, wek kɔckuɔ, bï ya miɛt, jël amën alööl. Ku lueel ka yïn Uncle Macar Ayïn cuk cɔɔl, ka ya kamanda ŋäär kamaan. Go jal lueel an, cï yök ɛn ënɔm. Wɔ ku wɔ yï Bor, wɔ nɔŋ kɔckuɔn ku kuany wɔ nɔm. Kɔc jam nɔm ku yï lɛ̈k kɔc, yï lɛ̈k kum nɔm. Yök ɛn ënɔm. Ka bï la kɛ̈ɛ̈r kɔc, wɔ nɔŋ MP, ku wɔ nɔŋ 30, ku wɔ nɔŋ kɔc muk akum nɔm. Na jël wël athiëc, ka lɛ̈k Macar ya yïn, go ke lueel aka buk jäl bɛ̈ɛ̈r yen ke nhial. Wɔ yök ke cä tiaam. Ya yöök na tɛ̈ɛ̈r ɣɔn, ba lueel ë nyï thii, ban tɛ̈ɛ̈n, arëët ke duɔ̈ɔ̈në. Ku ye keek, tak nïn ku luaar anyï jam arëët, ke ya min, ku anyiɛth. Ee kë cï lueel ya Uncle Macar Ayuen, kë jiël yï rɛɛc, ye kë cɔl wɔ yïn ë gum ba cïr kat, ka na ye wäär. Ku bï leŋ ë kursi, bï lueel aka në waŋ ë kursi, ënɔŋ raan la thok piɛth. Bï lueel aka diëër në waar, ke ŋaric. Bï lueel aka diëër, na juaar wën ke ŋaric. Ku jël bɛ̈n kë lɔ thok kë lɔ pul ëköl. Të dɛɛr. Na lueel aka na lueel ke yï ya, kë ja lueel adï, kë ka cä tiaam ye. So wën yï, wuɔ̈r cä ke kueen kë, ke juɔ̈r kuc kë ka ke yen ke ye thiɛɛr. Ke juɔ̈r kuc nyuɔɔth thïn wäär. So, I am honored. Ɛn cï puɔ̈u miɛɛr, wa lueel ya kaman, ŋäär kaman ke köölë. Lueel ya kek arëët. Kë piɛth cä nyuɔɔth nhial. Kë dhil kën bɛ dac ŋïn, wec cieŋ arëët në wec yï ke Makuac. Ya ŋɛn alal, ka lal, black and white, ku grey, ku la nhiëm thöŋ ku war. Cï kë ca looi acuet thïn, so ya lueel mabruk, well done job. Yen dhil ke këdï kënë, yen ke dhil raan ya jam. Yï kun kë le lueel në ku lueel, yï jam yï raan ku lueel wɛ̈ɛ̈n ke. Wek cï jam, wek cï röt nyuɔ̈th wɔɔk. Wek Diamond Girls. Wek, wäär kën wɔ dït paan ë Jiëëŋ. Kë piɛth ayuk thöŋ yen gök. Wɔ kuc këdan cɔl diamond wala dahab. Ye lueel akën nyan cɔl thöŋ yen gök. Cë yen dït ee kënë wek kɔc rɛ̈ɛ̈r ke. Ee ke nyan cɔl cï nyin gök, kë piɛth ayuk thöŋ yen ku nyin gök. Na cuk ben a chairman, ka yï cä lueel diamond, ku jiɛl a gold. Ke ka yen ke ka piɛth thɔ̈ɔ̈ŋ. So, So wek nyïïr ke Makuac Diamond, wek lɛc keek, ku wek cï lon piɛth looi, ë kë cuk jam arëët. Këde cïn luɛɛl, jël lɔ nɔŋ wek, wek youth. Kë rɔt looi, ya piŋ, ku ka nyuc piŋ wadhiɛ ke wɔ ye kɔc dïïr. Na cï ŋic jɔt, ke wun aa läny. Ku lɔ kɔc, le kɔc yum nïïm, le yum ke nyanda jɔt. Na jiɛɛny kɔc dïïr keek, wan thii, duɔ̈kkë tɔŋ la looi, ke ka luel aka wa dhɔl. Ayï, akën ku kan piŋ baai wäär, ku yï Madhor Aliɛɛr ka ka tɔ̈ tëtï, en Michael Mathïï Deŋ Naai, wäär bï ke baai, akën ku kan piŋ kë cï lueel, ka ɣɔn ye wun ë dhɔl, gokï nyïïr ke na thiaak. Ku ya wek kɔc nyuc tënë, ɣɔn cie wun ë dhɔl, gokï nyïïr ke na thiaak. Aya lueel akën acie yic, ku ka yï raan dït ë woi ya. Ɣɔn, na cï ŋiɛc cök, ku nɔŋ röthii rin ke bän kɔc ku ka bï kɔc ke lɔ yöök nïïm, ke nïïm ë röthii, duɔ̈kkë nyaŋ, duɔ̈kkë rin. Ku ɣɔn rin rin ka, kë cï rɔt looi ke kë leec rɔt, na ca kɔc bɛ̈n lɔ yöök, ca kɔc lɔ yöök nïïm, ku jël bɛ bï nïïm nhiaar, wën yï mat ke tɔ̈ dït ba ɣɔ̈k nïïm, ku cïn käril looi aya. Na nɔŋ të yï woi ë piny, na kaar kënë ya Michael Makuei abï ben lɛ̈k week, ee yen ë ben kɔ̈ɔ̈c kënë, ka buk lɛ̈k Michael ku woi kë cïn kënë, kɔc kɔ̈k bï kɔc cïn nɔ. So we will see. Piny ke tɔŋ. Kë le akutnɔm de Bor, aca lueel ku wäär piɛth yic rou ku rou. Nɔŋ kë cï gɔ̈ɔ̈r. Ke bur bɛ̈nydan muk ë cei. Luel ke ka nɔŋ kë kuc, ka kuc kɛn, nɔŋ kë cï wään, ku ka cïn ë rïïc cei. Në ka cï röt looi. Na ye ɛn ku raan dɛ̈, tënë, ku të ye looi en kënë wël röt thii. Raan tɔ̈ rit ku wän nïn bï tëë bɛ̈nyda wadhia. Ke yic duɔ̈n, nɔŋ ka yïn bɛ̈ny de woi, but the way, të yen e luɔi thïn, ke ye looi kënë. Na nɔŋ kë cï kënë, ke yïn warɛgɛ gɔ̈ɔ̈r, warɛgɛ cï kë waar. Ku jël laar privately, ku nɔŋ ku lueel bɛ̈ny, you are a real leader. Ku kun wɔ apiɛth, wäär cïn jam wën, ka ca ke waan ëtë, ka ca ke waan ëtë. Na tääu ë social media, ba laat, ke ye wëër, ye riɔ̈ŋ yïn ë ken mɛn, ke bɛ̈nyda wadhia. Aya yï wadhia nyan kɔc ke ŋeeny, aya lueel aya. Na yakë looi, bɛ̈ny acï laat, ku ka lɔ ya nyin ë duɔ̈n ka rɔt wën rɔt ke cï ka kuöc ë piny. Ku ku ya jam, ku kënë ya lɛ̈k week aya, ku kënë tɛmkë. So, na la bɛ̈n Ethiopia, wën ë thii, ka ya lueel ëlä, akutnɔm duɔ̈ɔ̈në, na nɔŋ kɔc kuɔn man ë wɔ kɔc ë bɛ̈n ëtënë, ke ka yïk dhëëŋ cä ke nyuɔɔth ëtënë ë, acï wek dhɔ̈ɔ̈k guɔ rac, ku dɛ̈u cäŋ keek, acän bä röt nyuɔɔth cï man nïïm. Aya lueel ake cïn këdït ba yiɛ̈n week, ku wɔ bï yöc, na thiaak të cöör, të ŋiɛckë, na cï man ya lueel ka na tɛ̈k päl ëkööl ke lɔ puɔ̈c aŋiɛckë, bï nya lɔ thïn. Wek ca ke yiɛ̈n $1,500. Wek ca ke yiɛ̈n 1,500. Ka jɔ lueel ëlä. Anɔŋ ka thii ca ke ŋiɛc ŋiɛc tënë ka ye deserve. Anɔŋ kë kɔɔr ke cï kën adë ke nɔŋ kë loi. Ban jäl mïth wɔ wek bɛ̈ny wäär cï bɛ̈ny matham jiëc. Na nɔŋ kë ban maar, ku dɛ ya nɔŋ raan dït raan ë cä cɔɔl tënë wäär. Nathaniel Garaŋ Anyieth. Ayan $200 aya mar. Aya lueel, aya. Ku wek yïn 1500. So thank you, wek ca ke leec, wek kɔc tɔ̈ tën Mathiaŋ. Wek ca ke leec. Kënë cï raan kɔn ke ye lueel, ku nɔŋ të ye wɔ yen, buk aa ca bɛ̈n, ku ka kɔc aa looi on time, ë ka piɛth. Ku thank you, wek ca ke leec arëët. So, want to thank you. Okay. Want to thank you. Raan dan cï bɛ̈n man thïn ë patron of the day, General Cool Micah. Please, ba bɛ̈n, a vote of thanks, ba bï gam, John Cochran. Thank you. Wek kɔckuɔ, wek cï rëër arëët, mïth nhial, ka ya dak rëër, ka ya dak rëër. Man ka liɛŋ wën tën, patron meeting dan tɔ̈ wɔk, akut nɔm dan, ee Michael Makuei Lueth. Ku Michael Makuei Lueth de riaar. Ku na cï riaar, ka yï cɔl yï leec. So, kë ka ba lueel ke, we nyïïr Diamond, Diamond Makuac. Diamond Makuac oyee! Diamond Makuac oyee! We nyïïr Diamond Makuac. Aca tïŋ anɔŋ Diamond Makuac tɔ̈ Australia. Ku anɔŋ Diamond Makuac tɔ̈ tïŋ tɔ̈ America ya. Anɔŋ ke kuɔn. Wa ye we bï gam tök. So, ee kë piɛth arëët, ka rin kuɔn, ba ke la nhial, ye nyïïr ke Diamond Makuac. Jam ya bï pur. Ku bï pur ëbën. Kɔc bɛ̈n kedhie, kɔc ca ke invite kedhie. Ë bɛ̈n bï ke bï raan jäl shakaru, rin ke yïn ŋɛ, yïn ŋɛ. Lakin guest of honor, nɔm Makuac, ku Machar Ayuen, yeah. Guest of honor cï ke invited, you know. Ke Makuac. Wek ca ke leec wedhie. Wek cɔl thiëk yic arëët. Wek cɔl thiëk yic wek kɔn Makuac. Number two, bɛ̈n jam thïn. Anɔŋ kë cï Atɔŋ lueel ënë. Ee ye lueel ëbɛ̈n, këda ke unity, kë cɔl unity of people. The people, our people should unite. Unity, en ke kɔc bɛ̈i Duken, ke kɔc bɛ̈i Twic East, ke kɔc bɛ̈i Athooc, ke kɔc bɛ̈i Jɔrgɔk. Ee unity ënë. Ee kë piɛth arëët ca looi wek nyïïr ke Paul Makuac we Diamond. Ca looi kë piɛth arëët. Aman ë kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n të kɔc Paul Makuac. Anyïïr Makuac bï aca ke ŋïn lë. Aca ke ŋïn, ku kɔc Makuac akɔr piɔ̈ɔ̈th. Ka na raan cï nyin nhiaar, ke nyïïr Makuac atɔ̈. Cï kɔc Makuac kɔɔr ë cin, acie mal, ë cin ke kaŋ akë tueŋ. Aca nyin nhiaar, ke döŋ go tɔ̈u yïn ëmën tïŋ kë tɔ̈ kɔ̈u. Ee, ba kan, bï kan yök yïn raan tïŋ. So, kë ka ba lɛ̈k wek ka. Këde Robert lueel, wek kɔckuɔ, man jam en kënë unity, wɛ̈ɛ̈da, kɔc bï mat. Cï man tënë wɔ guɛ̈ɛ̈r kɔc kedhie, Duken, Twic East, Athɔɔc, Juɔc Gɔ̈k. Ago cï Bahr el Ghazal, raan ë jam en nɛ̈r. Ɣɛn mɛn nyan Yirol ɛn. So, unity ë muhim arëët. Na kën ku unity looi kɛn tɔ̈ wɔ Makuac, ke cïn wɔ cïn ku unity looi ɛn kɔc kɔ̈k, ka ke tueŋ ë unity në kɛn kuɔ. Ku unity kɛn kuɔ, aya yök acï piath arëët. Nɔŋ mashakil ëbɛ̈n wɔ kɔc ëtök, wɔ kɔc kɔn Makuac. Makuac oyee! Makuac oyee! So, unity duɔ̈n kɔc Makuac ë very important. Ku këde jam nyɔk ëköölë, kɔc wën kan cï bɛ̈n, ke man bɛ̈nyda, Makën Deŋ Ŋai, Makën Jamuɔth, ë bɛ̈nyda ke wën awaya. Jamuɔth arëët. Yïn cï munasaba cɔl tek yic arëët. Kɔc kuan cï bɛ̈n kedhie, aa munasaba cɔl tek yic arëët. Anɔŋ kɔc piɛth cï contributions cï ke looi. Contributions, ŋadï, ë musahama, cï ŋa yök. Ɣɛn cï de personally ba jam we Diamond. We ba ke yiɛ̈n 500 dollar. Ë ke yiɛ̈n, ë ka bäk yic lakin ma nyiɛc bɛ̈n të looi. Lakin we döi. 500 dollar wa yiɛ̈n we. Ku na bɔ̈ Michael Makuei, ka ba lɛ̈k ye. Juɔc Juɔc Kuc, Diamond Girls, raan wek Diamond ëkɔn ke pan Makuei ke kɔn wek, ke kɔn wek mat thïn. Aba lɛ̈k yen, kë cï looi kë, ku kë cä lueel kë. An, ë kë bï yen wek, jɔ yen Makuei. Ku bï wek yök, an, mutakid abï yen, abï naŋ yen wek. So, kë ka ba lueel, an cï piɔ̈u miɛt wek ke cï Diamond. Ku röt piny cï wek jam ɣɔn ëtök, ku röt piny kɔn ë Juɔc Kuc. Kën ke cɔl ŋöt ŋuɔ̈n, Juɔc Kuc. Aŋiɛc wɔ kɔc yic, kɔc yic, Juɔc Kuc yic wek, wɔ ka kën mat wek, wɔ dhiɛc wɔ mɛt wek. Ku kɔɔr ba lɛ̈k wek, unity duɔ̈n, aman nɔm duɔ̈n, apiɛth arëët mɔ̈k thïn. Anɛŋ mashakil thii bɛ̈n gäm kɔc. Ayeke solve, kɔc aa nyuc ku bï lueel kënë yïn lɔ, ku lɔ kɔc tueŋ. Ku na cï mashakil cï ke solve, ke rial. So kë ka ba lɛ̈k wek, ë unity ë kë number one ba lɛ̈k wek. Kë ciɛ̈n ba lɛ̈k wek, an cï piɔ̈u miɛt arëët. Kë ca looi ëköölë, ku ye ɣɛn man ye Makuei, aŋiɛc lueel ke ba ɣɛn nɔŋ kɔc kɔ̈k ke tïŋ. Ka ŋiɛc lueel kuur ë kɔɔr ke luui siasa, acie siasa. Lakin aŋic muɔɔr baai, anhiɛɛr ka community cï mandan anhiɛɛr keek. Ku aba ɣɛɛr yen, ba ɣɛɛr yen kɔc Makuac, Diamond Girls, aake cï mat, ke cï looi ëkë, ë unity da en ke important. So, ɛn cï lɔ tënë rin kɔc aa tap, kɔc aa riëëu rin sabam, kɔc cï bɛ̈n wën thië, wek cä ke leec arëët. Diäär, ku röt thii, ku nyïïr, ku mïth thii, wek cä ke leec arëët. Acïn raan ëbɛ̈n cï cït kë yic abac. Ë bɛ̈n kɔc wek munasaba cɔl tek yic. So wek cä ke leec arëët, rin ke diäŋ thïn. Legacy of Makuac Diamond. Baroti. Ku lɔ tök dai, ku kɔɔr bï rɔt jal looi manë kek ka bï ku teem. Ku na tiɛmku kek, wɔ bï Lucky Philip, abuk cɔɔl, bï kek teem kë kir. Yeah, Lucky Philip bï bɛ̈n bï lɔ bï kek, while we cut our cake. Yeah, CK is the best artist. CK is the best artist. Lucky Philip, bye-bye. Lucky Philip. Lucky Philip. And then the best artist, CK Silencer. Oh, yeah. Lucky Philip, yeah. Lucky Philip on the stage, ladies and gentlemen. It's Lucky Philip. Raan kënë thïn Makuac rɔt jai yök yïn ë ŋa? Raan kënë thïn Makuac rɔt jai yök yïn ë ŋa? Yup!